Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhi. Mongdur Saindafarar forestrir zimmadare ódor bara tiañ usól gorér dargá haçoiya ókkolottu. Obama adde Bormar militrir taallukatot insáni hókor dhaáiyor perecani. Ingsing ziyólot foóñsar thóor ókkole dóri diyé dé kurbanir gorur girós ókkolore. Bidecor hóboror surhi. Ethiopiar hórtalot mara giyé 52 zon. Cádir mehfilot fúrar hádsat 22 zon mara giyé Siriyat. Hóboror húlasa. Mongdur doine Saindafarar forestrir zimmadare gorif Rohingya ókkolottu dargá haçe dé hítarattú nahókkor tiañ usól gorédde híyan hóbor zana giyé. Mongdur doine Saindafarar dargá haçi fet fale dé hítarattú yar ageyó murat zai dargá haçi zodde októt forestrir ofisottú ekzonottú 200 tiañ dóre gola foittó. Lekin ehón forestrir zimmadar U Thing Nainge ekzonottú 500 tiañttú 1000 tiañ dóre foijjonto barái gorif gorif mozlum Rohingya ókkolottu tiañ usól gorédde híyan zana giyé. Yar baade uggúa gas anile 3000 tiañ, ektara dargár fise 200 tiañ dóre lor. Septemboror 27 tarikot Saindafarar Muhammod Sadek, bafor nam Muhammod Husen, zibar boc 31 bosór, híbattu ektara dargár fise 3000 tiañ, 20 bosóijja Abu Cukkurottu ektara dargár fise 2000 tiañ dóre loi forestrir zimmadar U Thing Nainge bicí zulum goijjé. Yar baade Saindafarar Natala farar Mog dui zone mili rastar hasat nicár duan kúille. Natala Mogor maifan ókkol duanot rakí, zere BGP adde oinno oinno dipartment ókkol aái adda donor zoriya rastattú aza gorédde Rohingya ókkolore hítara beizzoti adde dók ókkol lagai tiañ gunari lor. Fara yíanot 4500 uore manúic asé, zere becissá gorif manúic, zitara dargá haçi fet fale. Ar dargá haçi besi faida fade héntiyó forestrir zimmadar ókkole difela fore dé híyanor zoriya kessú no basi háite loite duk fa forer. Ze dec ókkole gurafan militri hamot loi estemal gore, hínore rukibálla Amerikar torfottú sáza donor ekkán kanun goijjé. Lekin President Barack Obamaye Borma uddá loi aró kessú dec ókkolore estemal gorónor ezazot diyé dé híyanot insáni hókkor sasita gorédde dhaáiye perecani zahir goijjé. Irak, Naijeriya ar kessú dec ókkololla 2008-or kanun mutafek gurafan militrit loile sáza donor kanungan ar nái buli hoi Amerikar faidare muntu rakí Barack Obamaye gelde macor 28 tarikot ezazotnama nelai dil. Ar ezazot diyé dé decginore Amerikar torfottú dec torki gorónor modot di larar hátiyar ókkol besiyóre militri ókkolore larar trening ókkol di zaibo buliyó hoiyé. Amerikar President Barack Obama gurafan militrit estemal gorédde híyanot sáza no diyóre uldha ezazot di modot gorónor mani insáni hók mare goríbar rasta kúli diyé buli insáni hókkor sasita gorédde dhaáiyor dhor Brad Adame tonkid goijjé. Koumi hásorot gorédde thóor ókkole gelde kurbanot kurbani goríbálla ainníl dé goru ókkolore kobza gorí gorur girós ókkolore fulicor hátot gosái dil. Fulic ókkole hítarare sáza dibálla noiya kes banai kuthot tuli baade ehón Insinor ziyólot foóñsai der buli femilir torfottú ekzone hoiyé. Bormar hókumotor gezetor torfottú mani loiyé dé kurbani idor kurbani goríbálla ainníl dé goru ókkol kobza gorí baade militri termor bútore raikkíl dé híyanolla militri ar elaka torki gorónor dhaáiye uggúa gorur fise 40,000 tiañ lo, lekin tiañ loiyé dé híyanot rosid no di durai diyé buliyó hoiyé. Yar baade gorure hána dibo buli hoi koumi Mog adde elakar thóor ókkole 3000 tiañ dóre tuillíl, zere kessú goru ókkole hána fani no fai mara gil diyó asé. Dóijje dé gorur girós U King Su, U Mo Ming ar U La Mingore Shepredó kuthottu Insing ziyólot loizadde októt hoillar biyaram asé dé U Mo Ming hodir garit bic ói giyói ar ziyólor hospitalot elaj gorér. E macor 10 tarikot hítarare kuthot tuli zera goribo buli femilir torfottú hoiyé. Bidecor hóbor. Ethiopia hode Hafsar decot Oromia stetot gelde roibare ekkán dini mahfilot hórtal goredde héçe fulice sárhar goittó saide héntu dhekka dhekkit 52 zon manúic mara giyé ar bicí manúic zohóm faiyé dé híyan Al Jazeerar torfottú zana giyé. Fulice sukor fanir ges adde refodor gulal maijjer ar manúic ókkole daibolla thelatheli goijje dé héntu hádsagan óiye buli hoiyé. Lekin Prime Minister Haile Mariam Desalegn e gondugol tuliyóre agelóti plan gorí motor garat fosai diyé buli hoiyé. Ar amonor forse maincóre sárhar goríbolla kucíc goijjé dé híanoreyó inkar goijjé. Aró Hodún maincór moutor zimmadar boinné dé hítararé adalotot tulíbo buliyó hoiyé, zetará cóitanor fors buliyó hoiyé. Rajdanittú 25 mail dure Bicoftu cóoror házar házar manúic elakar ekkán dini idot házir ói, zeré maincé hókumotor hílaf hórtal goijjé, hókumote hítararé síyasot adde tejarotottú dháikka gorí raikkíl dé híanolla. Hórtal goróiya ókkolé rastagát bon gorí raikké, zeré 3 dinolla fet funanir din elan goijjé. Siriyar Hasaka cóorot Kurdir cádir mehfil ekkánot fúrar hádsat 22 zon manúic mara giyé, zeré drezen drezen manúic zohóm faiyé. Fúitte dé híba ki honó fúitte dé mecínor zoriya óiye, náki húdkucír bom fúrai dé hían aijjó zana noza buli Kurdi YPJ partiye hoiyé. Lekin ISIS-or tollúa Amaq News Agency-r riport mutafek, húdkucír bom mariyóre Kurdi YPJ larái goróiya ókkolé cádir mehfilot mecín gan adde fúre dé duwali loi hámla goijjé buli hoiyé. Hasaka cóorgán Bacáror militarittú hári loi baade lóti Kurdi YPJ-r hátot asé. ISIS-e Siriyar mazé Hama cóorot óiye dé hámlar zimmadarir ekrar goijjé, zeré cómbare tin zon mara zai, 11 zon zohóm faiyé. Hámla híbat húdkucír bom fúraiya ókkolé fúre dé duwali ókkol fúraiye buli Sana adde Amaq News-ottú hoiyé. Ar Vision-or torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.